I te mau matahiti atoʻa tē fāriʻi nei ʻo te Tiʻaroa Society i te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa e pāpaʻi mai te tahi ʻōpuaraʻa pāpū nō te parau nō te mituātau, te parau nō te pārururaʻa, te parau nō te aupururaʻa i te fenua. Teie nei, i roto i terā arataʻiraʻa, ʻua ʻite atoʻa te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru. E tiʻaraʻa tō rātou i ʻō nei. E fare haʻapiʻiraʻa pāpū teie nō rātou. Tā mātou i te paʻepaʻeraʻa ia i te mau rāveʻa atoʻa e nehenehe rātou e fānaʻo i roto ānei nō tā rātou ānei mau haʻapiʻiraʻa. ʻIa ora tumu roa rātou te parau o te hiroʻa tumu e te parau nō te faʻaʻohiparaʻa i te reo i roto i te tahi oraraʻa i orahia e ora vāruahia, ora tinohia i ʻō nei i te Tiʻaroa nei. Tē vai ra hoʻi te tahi taime e hoʻi i te fenua, e hoʻi i roto i te tahi vāhi, ʻia ʻite rātou terā hau o te fenua, terā hani o te fenua, ʻia ora rātou i roto i terā faʻanahoraʻa ē, tōʻu fenua, e paʻepaʻe ra tōʻu vauvau, e amo ra iāʻu, e paʻepaʻe ra iāʻu, ʻeiaha paʻi e moʻehia i terā. Tē vai ra te fenua, tē vaiiho mai tātou mau tupuna i vaiiho mai te mau tāpaʻo riʻi, e mea au, te tahi taime faʻatūʻati riʻi i te parau nō te hōʻē fenua, e tōna mau tāpaʻo i vaiihohia mai tō tātou mau tupuna, e te mau haʻapiʻiraʻa, e te mau haʻapiʻiraʻa a te feiā paʻari, e te mau haʻapiʻiraʻa a te mau ʻaivānaʻa. Faʻatūʻati nā ʻihi e piti, te parau nō te ʻihi o te ʻaivānaʻa, te parau nō teie nei mau vānaʻa e mau haʻapiʻiraʻa i roto i te mau puta, e nā roto mai te mau ʻorometua, e faʻanaho nei i teie nei haʻapiʻiraʻa i roto i teie nei fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, e te parau o te fenua, e te mau metua paʻari, e te mau tāpaʻo i vaiihohia mai. Mea maitaʻi ʻia faʻatūʻatihia nā ʻihi e piti, nā ʻite e piti, ʻia nehenehe rātou e fānaʻo i te tahi ʻite ʻāpī, nō te mea, nō rātou teie tau. Tē vai ra te parau nō te ʻihi, ʻeiaha rā e moʻehia iā ʻoe tō ʻoe māʻohiraʻa, e nō hea mai ʻoe.